Na Elijah ọkwa soro n'ọdịnahụ ma Elisha. Maa mi ni tiraali dali shɛli zuɣu deemi 1 million ka vooti NDC. Mana Alhaji Faruku Jikan Mahama mai koyan ajiye Ramatu ŋuni n-bɔhiri a ŋɔ ku lahi nyɛ a yɛltɔɣa muɣisirili. Yɛlimiya ɛɛ baŋmiya ni o chɛ ʒiri ka chaŋ o ya nti di waan digsiri, waan factory, waan dampila n-di li bɛ ya. So m-puɣi bila, o bi ka ti ka lara. Ti daa tɛhi ni yɛlli ŋɔ nyɛla asahi ka di ti kpɛrila yɔɣu. Tɔ nyama, yɛlli yi be Ghana ti paai tudu ŋɔ, di ʒeerimi. John Mahama daa ti Ghana laɣ shɛli ka yɛli ni o zaŋmi da kpini ka bɛ yiɣi kuli Burkina Faso la ni o bɔri ni o bɔri Ghana ko a ni ŋun chani Burkina Faso ni nti va chichina ti ti na. Tɔ amaa lee baŋsiri ya ma yi ku ti n-ti fo moo. Mister Ibu Dapali mali paɣaba ayi ka yino be lɛm ka ŋun la mi be wɔbigu. Paati zabili yi ti kuli yiɣisi bɛ sunsuuni, ŋun na tiri Mister Ibu laɣiri lala dabisa maa ni, ŋuni n-su yɛlimaŋli. Tinim yina n-zaya ka yi laɣiri na ka di zari naba ayi zuɣu ka nyɛ gaŋ. Danana oyewino oyewino. Laɣiri la ka o ta ka di saɣi ni a yo vuri. Deei maa. Mutu mutu mama. Din bilisiri yuŋ ni neeri biɛɣu maa ti guhiri piibu piibu dali Mister Ibu ni yɛn dihi shɛli. Binyɛra mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bolibu maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kuri Gate 2 sambani maa ni. Aʒi Jumai be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Kungɔŋ sani ni Mister Ibu shitɔɣu be Sankpaɣila Teesa, Gold Transport luɣili zuɣu, NDC NPP 1 and 2. Yimya taa.